ekskavator. Ekskavator adalah sebuah alat berat dengan rangkaian lengan, tongkat, buket atau keranjang yang berfungsi sebagai alat geruk, serta tenaga penggerak hidrolik. Alat ini digerakkan oleh mesin diesel yang ada di bagian atas roda rantainya. Alat berat serbaguna ini mempunyai peranan penting dalam membantu berbagai pekerjaan yang berat dalam bidang konstruksi, pertambangan, normalisasi sungai, perkebunan, dan sektor lainnya.